Argın Berik'tin atымен, Şimkent'ten kelgen Berik'tin atымен Şırınqulov Baqtыбай palvon saldı deydi. Aytbo'zum Kömey Gazi, kelimlerden telimini alıp geldiniz. Жолдашыңыздар, аттар қатты кеп жатыр. Туралабайда palvon. Туралабайда palvon. Baron Şırınqulov Baqtыбай palvon salыptı. Berik Argın elimizдің атымен. Туралабайda Sabanға kep қолын үзіп таста palvon. Туралабайда Толик palvon. Bu Жексенбай palvonның немересі Тойшыбай palvon. Қолшығаштың бас palvonu дарабозы болған Жексенбай palvonның немересі Тойшыбай palvon. Лақабаты Толик, Kel Толик. Ahmet Bökem'nin Ataobay kazamasındağı. Kel Толик. Astındağı kara tömeli alçın Ahmet Bökem'imizin atымен salgan eken. Şişesiz gibi malades. Omtulmay koya durыңыздар, palvonдар salımды бермейді.